mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baile Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Tegoro ena mato Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baile Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Tegoro ena mato Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baile Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baile Tegoro ena mato Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baile Ndimo kunurira. Kana ndimo naenda kugurira ketho tu tumira. Niambie na ndina na abui. Corona yako tia makena kanisa neti theneu. Ora tankulikeni. Ankuire. Gerio ria kukaombeka bururu. Omnde otuko mwongera na itore bakaura. Gerio ria kukaombeka kiogoretho ni woruthite nteto yo. Kiogoro. Ugo kari go. Gotiwe na gwetho kanana. Nada. Ikola. Nkenda tobeta. Chai. Nani no mwaka ngori chai, ambete chako. Aki sasa. Tukuruka nyumba. Kiogora, wonekana ugitumira mbeca o wantu bakarigwo ni kurutite. Nkaria no egwe, karia no. Kiogora, hata bila kaire. Kiogora na ruai, ukareta na maisha kule hapo. No gote mwana imenyagere. Tekwenda bona weje na ile. Ubigwa? Pasta gikurekiaga muno ni akumenya maana mama ungio. Okay, na ndio ndako titanamba ukimbesa ikukwa pasta omwe ngote kiambaga sina to wafa inasi kwa ndima pasta. Ni atia wa ugari u. Eto kori pasta okuno buritana ko itonga sande sio ndikori ari no to ta kanisa na kifamily ile ambiende ne village ye onde. Oto fosi every Sunday weta kanisa to family mbea. Kana no tichoka kwa ile nyako. Kana. Chunga. Ndenda wira nyako sore. Sorry mama. Chayunze re hiyo tu ontora ande. Makena. Makena. Ni atia korodhaga mbethera irio ile mpedu. Tika Makena. Otemendia nyumba eno otebatiwe to torwera irio. Ni atia wa ugagwe. Ndawa Makena temendia nyumba ate batiko dangwe sio ndese nyumba na kwa atete to torwera lunch. Gaka ruga irio. Ngote kia umbivo bwega. Ndawa Makena temendia nyumba na atete to torwera lunch. Kanana. Kwenda wana bugwe na bu. We. Kana leta bedroom eku. Kombagira ndoni leo ndea. Mbe. Ingia kuendelea. Mam. Kanti yaendelea kanja kure.
Mbona TV yake. Mukuru we naru iko narogairo akwa narua ogo tarara menyerete ya ntuko emwe owa neka twero gosumbura ene narua yoni ko gosumbura urasumbura owe ile ngoro urasumbura o chedio mami au urasumbura Mbage kuino kanana. Rona yambi. Kanana otendelea kumbagira ndoni ogu. Kiendelea no kwagira ndoni no ntote ko deserve respect. Nto kwa lenya ko ntuko yi. Imanto ya mainge muno nkorikana. Na babu bwa sieri baraba Kenya na kwamberia thai buko tetokara wo nyumbe. Edo kanana mwana ojuendelea ule. Tuteli antaka maisha monde. Kwa kurikana mambo nyone. Gutekia kuririkana. Okethoga gwikia kuririkana tworera nchera Dekoro ena manto Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego Gutire siri anto baire Kirimi Eko kanana na makena Mbio kwendera acha. Kamkwenda batetha tetheria nyumba Andi bakeza abu bairete abo ja kurwa. Alafu naru intukwira kiogora kwenda kugitura munda na manto jo jere jo ngara te abu karigeria kurwa acha na tuteso manto ja maingi amo. Ni atia wa ugare ukirimi Tujambe yesa. Yesa abu. Kilimu mpakanya uko na kwa nini kwa kidogo. Kima mtu kuona jakaja kuendelea. Hotema mtu mathuku makwendelea ethe wa kanana Chokora thambira manto jakuru na tegora yakanya na shughuli. Aure ntuko ya ijiri na rejere ana byara bigito kangi. Ni mbeca agite cia kunywa Ntegwitikia. Tete vaya Yogora ndoka ne tiro boronto ko hinyige. inyuete mami okwenda atia. Nado kwenda bibi ndoge kujuga no kwenda munda. Ore boga nyene mukuru ne kokenda kwa mtu amete ndobyo. Eure. Bantu ni jabu. Egua no we ugukuringa gituma no anyuite atecenjetie mitugo Mugeni akoru. Madon. Kulingana na marwana yako ali. Unto kuona itumika ile mshamani ndio. Neke. Muro miangu ile. Owe urare wakilio munene muno ona iteo na mukuru wa iteo muno ntore neji. Ndi kulingana na manzo yako ya kwa ya mai. Nte kuona wewe na itumika kuya mshamani ndio ile kwa. Bigi manzo ya bitina mbere ni. Bagwa nto mara orapti mono ndene ntoreje. Ibo kuwe uni muthuku. Uni rie tore yako ire bwa thukitie. Lakini rie tore yako mwankira au ire athererwe.
akuru bago balekitie kwaria rwario rwaku na bagitegamba please twebere sasa akuru nande kwenda twambia mushemanio wetu na arua na ndena rwario wetu rugurwa mukuru wetu Kiogora ino ndungona Kiogora na mamire katugura rwario ru bwana murimi muthari Mugeni. Wasa. Tegoro ena manto. Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego. Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego. Tegoro ena manto. Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego. Wenda kumenya oria ndingo kana ndwego. Gutire siri anto baire. Tegoro ena manto. Iyo ntuni kuna rugai rwakwa nandi ntuna ndi ndi mtu munene na ntekwenda mantu ya kukankirigira mutonochia akoro bugugwa tukureja kuigwa ndwaria ntere cionthe indi tutirathikira utero kambi o twende togi ni bwega tuoni akoro ndonire nte kuona maana ya kuendelea twarie rwario ruru ni kwithira muthaka uyu awugite ndoni muno nuntu kinya riria ithe wengu ari moyo augire muthaka uyu atikanenkero rugai rwawe mwanka riria akona mwana embi kabari imbe chingana babwe ari Kiogora uti muntu urite onge nombi batwe ute muntu kubatara kunenkero kinya siringi nyano imwe ni kwithirwa wowe kinya uri mwamba na riu wowe kinya munda jura jungo karite daiji nijo mutanya kwe ura githirie mwana wawe riu na ate uri gukwenda rugai rwaku na kinya bagugire onenkero rugai rwaku riria ukethira wina mwana endo teu yoni yuke mturi yinsumbura muno akuru wega ndibokija ene anta muthakori urona tagu utibonge augire Tunga uga. Ajira choka. Ene kuigwa kuronto bwirite. Na maishi mantu jau. ni agushindi niontu kadi na ikuthiri Tebuga ki. Nacokeria kurungatho. mbi Akarije kate kwenda rugai. Nyetu makiwa raringai kyotheri. Ene kwirigira utonto aije bura tutije. no twina thina kana nacemanirie na muthomi amo akiusi amwira kwi mbeca turaetwe kenda tuingirithia Kiogora Kari na kanana. ti kwaria ake ingwethikira ndi bogweretwe ura ntona kamuda gakwa Tukagweretwe. koguo gutirugai ukwenda ima tutina kibutanga nante busumbura kaire kuma narua butigona tukubo bwega and by the way birentoro irua nawe chimanira kiambi akurukite yo mutari mankwira ndeta kaburi ka baba etanda umaga kaburi ne ka baba inkunyute kina bugande murebi Ndio de manto jau jonde nuntu bai. kena tubantura bonde barega umpakira kire gyakwa tumbije ntuku imwe bukagwa nare bukagwa kire gyakwa ngakiona ndakiona mbije mtura tubatiru kara njayeje kenga umomwe Ndio na mbere nterorerwa
kore mugeno keyo kuri ongira rwa Dekoro enamato Wenda komenya oria ndingo kana ndwego Twina thina. We kijana. Ngora mwanangu juu. Harakisha. Kuna itobina tora bire au. Eni tabija ntore nebe tibie ko bako. We. Tutije te amuchebo. Kwanza leta kibande gyaku. Kabo bao bibo kombeta kibande. Batu tu boriti. Ende hembo timbe ibande mbona edo boriti ankar go strangers. We. Ogo tumba. Tumba moja ogo kutu kibande. Kana onko. Muitia. Ngora. Ukauna mwanangu juu. Ukauna. Ende botiwe. Utavunja. Simvunje. Oi kwa namba. We. Ibyo kutidia. Tio tukumbura tumitangu yetu. Waendelea kuna nkauga kwa namba na boka hivi nontora ne bwe. Kijana. Tugeto chumburadira. Ukuro chabi. Tugeto chumburadira. Ukare ukiri tudaboge tuno kuigwa. Hapo ina warranty nya kuja koko ngwata. Tukachumbura na kijana. Tusisumbane. Inge kuendelea. Madam. Ngugi yetu tuweza kuita window bitu tuweza kuita au mutako kwinu na vyo. Toro bithi guku ndene. Bieko. Biblia ikwa mwajama. Otinto bieko iba korongo ba. Kana abo. Ngo koria. Eko sachi warantira boy. Uteneo. Utini ande boko didi ambiao. Ugwa kankwera mama. Utija gutondera tukaitangu gyetu nukuigwa. Mwire aretero ngoro turugure yao. Tikuoni oranga itangu gyeku. No timbo ni oranga akara gwakwa. Sasawa. Ako. Kiria kwenda. Kithira tuna sachi warrant. Onenkere kibande gyaku. Nada mama ina demanding issues oh. Ai gwakwa. Ngoma igwaku. Oyo batu to akanya to itangugie to boega. Baba polisi we manto jama do kumono. Kibande tikiu. Baba polisi we manto ama do kumono. Utiomba kinya kona ni bande byo nonga bukaja buringa ranto ituma. Penda ke mwembezi. Oyo nyawa kana ke mtu itangugie tu. Ijaro bungoro na weta. Zaibu watu ndio nyapo kumatoka na mtu. Motwana biru kura ore ndiro kurugura aja tukariye sachira tukudiri. Tebo erera ke. Abu erera. Mantakaria takanana. Sasa. Nikuona. Ini ingekuendelea katika kunanya kwe. Utekyo. Utu pombo karanya buti. Teko tugania ndaomba baba. Please nuko karaka na oni. Ni. Nkwendete na inkwete heshima lakini dhainde ndo karaningo. Enggak sana. Yes, mtumikia. Ona mugenjira ndagwirira akayo ndiyongera. Etawa maniki. Kare ngende. Maniki. Mtumikia wa zaidi. Wali mukoro etawa kawira. Natambo bobo diria. Ndaje no ntubombe cha bosi okwa. Kyogora ambirire ajukirie akuretera. Icho nkwenda ntigane abagwe. Ntekwerewa mbyo kwareria ni. Ntotembe cia bosi okunde nacio.
Ndike thitu kwera noja. Ndenda mbetsi uje goro kana jecho. Inkwere woro kuga. Neka utembecha ndina chucia bosi yoku. Odalimi. Kowe na ana tu. Bairi. Kaizi akari wendete muno. Tu. Mwaniki. Noko manya nango temen jaje ne mo kamo mero. Ohonu ijo mwanya jo eriguri gundu na marigo jange. Ani kina twendete kuo. Ndabo mwankarojo. Na interest. Ndauga umagara ona murango. Wena hapo umagara nyagwe. Utakwigora kwirwa. Monie murango. Bia kwejo toretera ojo. Ngura kwirwa. Ngatema mtu kiogora. Yakwire. Oni alwere ntomba chira ntubwaku. Mtojo akoyitongi tanga bira bya kimwe. Ntubwaku. Antojero ngone temea 13 tu. Dawa ntomba chira na kairi ntubwaku. Alo ni lonkarendi. Kanyubia kwenda kata gastura kwendele. Ngo teke kada dangi mono. Umagara buruweta kabisa. Ito kanana. Hello. Ambio. Mere karate. No bakudi dio. Wimbe chenyi nyingi muno. Imbia kanana. Imbio. No koringira kuthukangia ma. Uthithinire.